туе! Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Мөслим җирендә гаҗәеп матур мәйданда Бөтендөнья татар конгрессы һәм Мөслим районы берлегендә оештырылган 11нче Бөтенроссия авыллар сабантуе уза. Мин сезне менә шушы матур бәйрәмебезне карарга чакырам. Бүген биредә Татарстан халкы гына түгел, ә Россиянең 40-тан артык төбәгеннән килгән милләттәшләребез дә катнаша. Бергәләп бәйрәм итик, ял итик, Сабан туйларыбыз күңелле узсын! Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе, шул Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе, шул уйнап, биеп, җырлап, көлеп бәйрәм итик көн буе, уйнап, биеп, җырлап, көлеп бәйрәм итик көн буе. Хәерле көн, кадерле дуслар! Сабантуй кунаклары, һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Менә монда бүген Бөтен Россия авыл Сабантуена 45 өлкәдән, Россия өлкәсеннән 550 делегат. Сезне чын күңелдән Татарстан Республикасында сәламлибез һәм безнең Сабантуйларыбыз матур, уңышлы үтер дип ышанабыз. Сезгә монда килгәнегез өчен Бик зур рәхмәт! Татар халкына гаилә кыйммәтләрен буыннан-буынга тапшыра килү һәрвакытта да хас булды. Тудырып, үстереп, тәрбияләгән балаң үзенең халкына ата-анасы кебек хезмәт итә алса, әти-әни өчен һәм Ватан өчен моннан да зуррак бәхет булыр микән? Ә хәзер сәхнәгә аталы-уллы Исламовларны чакырабыз. Татарстан Республикасы Президенты Указы нигезендә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре һәм республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә мөһим өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән бүләкләнделәр. Хезмәт ветераны, Мөслим районының мактаулы гражданины Исламов Зәкиҗан Ислам улы. Агромастер җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте генераль директоры Исламов Илгиз Зәкиҗан улы. Күп еллык нәтиҗәле иҗади хезмәте, актив җәмәгать эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының фидакарь хезмәт өчен медале белән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының баш референты, шагыйрә, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Шәмсия Гатуф кызы Җиһангирова бүләкләнде. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районы башлыгы Муллин Рамил Хәмзә улы. Пенза өлкәсе татар милли-мәдәни мохтарияте әгъзасы, Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылыннан эшмәкәр Хәйдәр Җәгъфәр улы Бәхтиев. Башкортстан Республикасының Чакмагыш районының Аблай авылы крестьян-фермер хуҗалыгы башлыгы Айдар Наил улы Габдуллин. Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасы әгъзасы, Самара өлкәсе Дуслык төбәк иҗтимагый җәмгыяте президенты Фәхретдин Бәдретдин улы Канюкаев. Пермь крае татарлары милли-мәдәни мохтарияте советы әгъзасы Хауиев Алмаз Альберт улы. Татар халкының рухи-әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклау һәм үстерүгә өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелде. Мордовиянең татар бизнесменнары клубы әгъзасы, Эко-хәләл сәүдә йорты директоры Талип Рафаил улы Әбүбәкеровка. Башкортстанның Иглин районы Олы Теләк авылы крестьян-фермер хуҗалыгы башлыгы Хәсән Сәгыйтҗан улы Идиатуллинга. Татарстан Мөслим җирлегендә уза торган Бөтенроссия авыл Сабан туена Красноярск, Кемерово, Томск, Омск, Ростов, Пермь, Ырымбур, Самара, Сарытау, Волгоград, Пенза, Рязань өлкәләреннән, кыскасы, Ерак Көнчыгыштан алып Калининградка кадәр булган киңлекләрдә яшәгән татарлар бүген биредә Бөтен Россия авыл Сабан туенда кунакта! Шушы хөрмәтле кунакларыбыз үзләре яши торган төбәкләрдә татар телен, татарның тарихын, әдәбиятын, сәнгатен, мирасын саклап калу һәм үстерү юнәлешендә иң күп эш башкарган шәхесләр. Олы рәхмәтебез аларга! Бай диләр, бу абзыйны кесәсендә балы пряник бар диләр. Бу бик үзенчәлекле бию. Аңлатыгыз әле, нинди бию Без булды бу? Төмән өлкәсеннән, Төмән районы менә Пышны ансамбле. Бу аяк уен, тойдырып бию менә кызлар безнеке. Тойдырып бию, тойдырабыз. Кыш рыбачить иткән бит, күлдә салкын без аякларны тыпырдатабыз. Суык, суык бездә. Шуны елынкалы. Сабан туена ничек, нинди кәеф белән килдегез? Очып килдек Сабантуй. Һәрбер ел саен Татарстаныбыз исән булсын. Безне берләштерә. Бөек халык без, татарлар. Сабан туена нинди кәефләр белән килдегез? Кәефләр, во-первых, карарга сравнить Камышлы были. Без тоже Камышлы недавно уздырдык, Рафаэль Кавич белән. Но сез постарались четко, то есть монда чувствуется рука есть. Сездә җир күп, җир күп. Хозяйственный. И безгә бу ошады. Без бүген бик дус килдек, 30 кеше килдек. Камышлыдан тоже 10 кеше килде. Иң мөһиме, Мөслим халкы искиткеч кунакчыл халык. Аларның бер башка җирдә яшәгән татарлардан аерылып торган бер сыйфатлары бар. Ул иң ягымлы, иң кунакчыл, иң рәхәт тормышта яшәүне таләп иткән һәм анарга лаек кешеләр яшиләр монда. Унынчы Всероссийский Сабан туены уздыргач, Камышлыда эстафетаны бит тапшырдык Мөслим халыгына. Инде менә килеп карагач, мәтәм, халык монда бигрәк уңган икән, булдырыклы, бик нык көч, күп көч биргәннәр, эш күп эшләнгән. Инде ул менә матур булсын гына дип түгел, халык килгән халык кәефле, яхшы күңел белән кайтып китсеннәр дип. Кунакчылар, кунакларны каршы алырга сезнең бөтен мөмкинлегегез бар. Халык рәхмәтлесез калырга тиеш түгел монда. шәһәре, Туймазы районыннан килдек. Бик мәртәбәле, бик матур бәйрәмгә. Ушларыбызны да җыя алмыйча торабыз. Шушы кадәр күркәм, бар җирдә җыр, моң, шигырь яңгырый, шигърият яңгырый. Мәртәбәле кунакларыбыз да телебезне, мәдәниятебезне саклай торган матур бәйрәм. Рәхмәт. Күп елларга җитсә ярар иде. Пенза татарлары бүгенге Сабан туенда катнашучы милләттәшләребезгә, кунакларга нинди теләкләр юллый? Саулык, сәламәтлек, бәхет, озын тормыш һәм Алла Тәгаләнең рәхмәтен. Сабантуй мөбарәк булсын! Хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, хөрмәтле катнашучылар, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле күршеләр, һеҙгә изге Башҡортостан еренән сәләм! Һәм рөхсәт итегеҙ, беҙҙең республика башлығы Радий Фаридович Хәбировтан сәләм хатын уҡып ишеттерергә. Ҡәҙерле дуҫтар, Башҡортостан Республикаһының күп милләтле халҡы исеменән Һабантуй байрамында ҡатнашыусыларҙы ихлас тәбрик итәм. Урал-Волга буйы халыҡтары элек-электән билдәләнгән иң сағыу һәм яратҡан байрамдарҙың береһе ул. Хәҙер илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә һәм сит илдәрҙә лә үткәрелеүе айырыуса ҡыуаныслы. Һабантуйҙың әһәмиәте уның уникаллегендә, ҡунаҡсылыҡ традицияларын һаҡлауҙа һәм төрлө милләт кешеләренең берләшеүендә. Был байрам намыҫлы эше менән тыуған еренә ихлас һөйөүен күрһәткән, татыулыҡ һәм тыныслыҡ нығытыуға көс һалған, йәштәр өсөн өлгө булған һәр хеҙмәт кешеһен данлай. Байрамды ойоштороусыларға, төрки халыҡтарының мәҙәниәтенә, рухи ҡиммәттәренә иғтибарлы һәм ихтирамлы мөнәсәбәте өсөн ихлас рәхмәтемде белдерәм. Һабантуй барығыҙға ла яҡшы кәйеф бүләк итһен, изге эштәрегеҙҙә илһамландырһын, бөтәгеҙгә лә ныҡлы һаулыҡ, именлек, изге эштәрегеҙҙә уңыштар теләйем. Башҡортостан Республика Башлығы Радий Фарит улы Хабиров. Дорогие друзья, позвольте вас поприветствовать от имени Республики Башкортостан, от имени главы Республики Башкортостан Радия Фаридовича Хабирова, пожелать всем крепкого здоровья, хорошего урожая нашим аграриям, несмотря на невыносимые условия этого сезона. И позвольте также от имени Всемирного Курултая Башкир выразить признательность своим коллегам Всемирному конгрессу татар за ту большую работу, которую мы, как две общественные организации, ведем по сохранению наших традиций, наших языков, по сохранению всего, что делает нас народом Российской Федерации. Хөрмәтле дуҫтар, ысын күңелдән Бөтә дөнья башҡорттар ҡоролтай исеменән һеҙҙе ҡотлайым. Мөслим районы Башҡортостан өсөн әһәмиәтле. Мөслим районында беҙҙең башҡорттар йәшәгән, беҙҙең Иректе һәм Ҡара Табын йәшәгән ырыуҙарҙың ерҙәре. Һәм әлбиттә беҙ ышанабыҙ, беҙҙең дуҫлыҡ, беҙҙең артабан алға атлау һәм әлбиттә бик ҙур эштәребеҙ беҙҙең телдәребеҙҙе һаҡлап ҡалыу, рухты күтәреүгә һәм үҙебеҙҙең шәжәрәләрҙе белеп, үҙебеҙҙең тарихыбыҙҙы белеп, беҙҙең йәштәр, балалар үҫһен. Бөтәгеҙгә лә уңыштар, именлек, һаулыҡ теләйем. Ошо ҙур байрам менән бөтәгеҙҙе лә ҡотлайым. Рәхмәт, дуҫтар. Дорогие друзья, а сейчас просим вынести символ Всероссийского сельского сабантуя для передачи эстафеты на 2022 год Республике Мордовия. Владимир Николаевич, просим вас принять почетную эстафету. Вам слово, Владимир Николаевич. Добрый день, глубоко уважаемый Рустам Нургалиевич. Здравствуйте, дорогие друзья. Исәнмеһегеҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Позвольте мне от временно исполняющего главы Республики Мордовия Артема Алексеевича Здунова и правительства нашей республики поздравить вас с этим ярким, самобытным и добрым праздником. Татарстан принимает многочисленных гостей из регионов страны на 11-й Всероссийский сельский Сабантуй, который приурочен к столетию образования Татарской ССР. Сабантуй является настоящим торжеством трудолюбия, гостеприимства и спортивной удали. Этот праздник давно перерос в большую и очень доброжелательную площадку межнационального и межконфессионального общения. Глубоко уважаемый Рустам Нургалиевич, дорогие друзья, в 2022 году в России состоится празднование тысячелетия принятия ислама Волжской Булгарией. И очень почетно, что в рамках этого масштабного мероприятия в Мордовии пройдет 12-й Всероссийский сельский Сабантуй. Отмечу, в 2006 году столица Мордовии Саранск уже становился местом проведения федерального Сабантуя. Рассчитываем, что в следующем году все ограничения, действующие в связи с распространением новой коронавирусной инфекции, будут сняты, и мы проведем всероссийский праздник на самом высоком уровне. Пользуясь случаем, позвольте пригласить вас в следующем году на всероссийский сельский Сабантуй в Мордовию. Үзегез белән таныштырыгыз әле, кайдан килдегез? Без Мөслим районы Мари Бүләр авылыннан, марилар. Сабан туйлары ничек? Сабан туйлары бик күңелле, бик матур җирдә урнашкан. Халык күп җыела, бәйрәм матур булачак. Гомумән, сез менә үзегез инде ничә яшьтән бирле шушы Сабан туйларында катнашасыз? Сабан туйларда бәләкәйдә чактан ук йөрибез. Әти-әниләргә ияреп бара торган идек без, алар безне алып бара торган ие. Бик яратып йөрибез. Бик матур үтә бәйрәмнәр. Татарчаны да әйбәт сөйләшәсез? Татарча да беләбез, марича да беләбез, Аллага шөкер. Русча да беләбез. Сабан туена нинди теләкләрегез бар? Бәйрәмнәр әйбәт үтсен, һәрбер кеше сәламәт булсын дип калабыз инде. Дөньялар имин Дөньялар имин булсын. Хөрмәтле милләттәшләребез, менә минем артта Татар базары дип язып куелган. Бөтен Россия авыллар Сабантуенда беренче тапкыр татар базары эшли. Һәм анда халкыбызның нинди генә тәм-томнары, нинди генә кул эшләре юк. Мин сезне шуларны карарга чакырам. Һәм карагыз әле, күпме халык анда кайнаша. Кемдер чигүле калфаклар, түбәтәйләр, э, чигүле милли баш яулыклары сатып ала. Кемдер казлыклар, чәкчәкләр сатып ала. Өйдәгеләрне кайткачтын сыйлау өчен менә дигән күчтәнәчләр. Без дә сезнең белән әйдәгез шул базардагы тәм-томнарны карап килик. Сабантуй безнең милләтебезнең төсен билгели торган бәйрәм һәм бик зур чара дип әйтик. Бәйрәм генә дә түгел, менә ул э, бер төрле зур эштә Сабантуй үткәргәннән соң халык уянып китә. Ул э, яңа проектлар уйлап таба башлый. Һәркем моннан кайтып китә үзенең бер яңа идеясе белән. Безнең монда бит төрле оешмалар килде. Һәм бу оешмаларның һәркайсысы үзенә ниндидер илһам алып кайта. Котлы булсын Сабантуй! Фән абый, сез бит инде Сабан туйларын үз гомерегездә шактый күп күргән кеше, әйме? Шактый инде, әйе, шактый. Шулай да Сабан туеның аның чын менә егәре, чын Үзәкне өзә торган шундый бер үзенчәлеге нәрсә дип уйлыйсыз? Ат чабышы, тальян гармун моңы, көрәш бит инде, менә шул өч компонент булса, әйбәт булса, шуларга карап, сокланып, инде ураклы, әй, теге чәчүләр беткәч оештырыла торган бит инде, гомер-гомергә безнең ата-бабалар шуның белән барганнар бит инде. Шушыны матур итеп дәвам итәләр инде, елдан-ел матурая, матурая, һаман үсә бит инде. Сөендерә, менә әле бу Мөслим Сабан туе менә шаккатмалы инде, монда төзелеш, мондагы кешеләрнең якты йөзләре, сөенә-сөенә киләләр. Аннан инде без менә Акбуе авыллары Сабантуе оештырдык Фәнир Галимов белән бит инде. Әйе. Инде менә ансы да бисмилла рахман рахим дип менә әле быел ковидлардан соң башланырга тора. Сөендерә инде. Яшьлекләр, балачакта бик кызык була торган инде. Менә шул чаклар искә төшә. Выход на финишную прямую! Напряженнейшая борьба, посмотрите, настоящая дуэль у нас проходит перед трибунами. Действительно, кто же? Девочка, между прочим, подошла второй. Итак, вырывает победу Айхан. Дорогие друзья, поддержим аплодисментами. Поздравим первого победителя конного праздника на Мусульманском ипподроме. Хөрмәтле дуслар, бүген Сабан туенда шулкадәр эссе, шулкадәр кызу һәм әлбәттә инде Сабан туй бәйрәменең үзе дә эсселәнгәннән эсселәнә бара. Бу минутларда мәйданда Сабан туеның иң матур уеннары, иң матур ярышлары, ат чабышы, көрәш, капчык сугыш, капчык бәреш һәм гомумән колгага менеш, нинди генә уеннар юк. Һәм мин сезгә менә шул уеннарны кыскача күзәтү мөмкинлеген тудыра һәм, әлбәттә, ат чабышында җиңүчегә, шул ук вакытта көрәштә җиңүчегә бүген иң зур бүләк автомобиль ачкычы да бирелә. Рәхим итеп карагыз барысын да. Как красиво они идут перед трибунами, захватывающее зрелище бешеные скорости. Главный трофей ждет своего победителя. Молодцы, какие зрители. Вот это мы понимаем страсть. Приз президента Республики Татарстан. Вот так красиво финишируют участники. Жакей Финиш, финиш, финиш. Приветствуют. Приз президента Республики Татарстан. Занимается бесплатно. Мне зрители, президент Республики Татарстан Минниханов Рустам Нургалиевич. Главный приз главному победителю сегодняшнего дня. Вот такой красивый шикарный кубок. И ключи от автомобиля! Ерак тарихтан килә даннары, Дастаннарда яши алыплары. Илгә килгәндә дошман яулары, Билен бирмәде татар уллары. Ал биленнән күтәреп сал, Без татарның асыл егетләре. Мәйдан тотабыз, бирми билләрне, Батырлардан уры илләрне. Ал сөлгеңне сал биленә, Без көрәшчеләр татар иленнән. Бездә егетләр әле булганны, Батырлар бетмәс туган җиремдә. Хөрмәтле милләттәшләребез, Сабан туенда мин сезне бик матур хатирәләрне яңарта торган менә шушы татар өенә дә чакырыйм әле. Менә монда карагыз әле, сандык, бирнәләр саклана торган, чиккән сөлгеләр, чиккән мендәр тышлыклары саклана торган гаҗәеп матур сандык. Ул һәр өйнең түрендә булган һәм аның эчендә һәр вакытта да кияүгә чыгарга әзерләнгән кызның бирнәсе яисә килен булып йортка төшкән яшь киленнең бирнәсе сакланган. Ә инде менә монысы. әбиләребезнең керт-керт итеп кичләр буе бала итәкле күлмәкләр теккән машинасы, тегү машинасы. Өстәлнең уртасында җиз самовар тора. Бу җиз самовардан эчкән тәмле чәйләр әле дә тел төбендә, әле дә авызда саклана сыман. Ә инде менә бу китапка игътибар иттем әле мин, чөнки үземдә балачакта бар иде. Мең дә бер кичә. Шул китаптагы кызыклы-кызыклы әкиятләрне укып үскән чаклар бүген дә истә. Әкиятләрне укыганчы без аларны әниләребездән ишетәбез. Менә шушындый бишекләрдә тирбәлеп, бишек җырларын тыңлап, догалар тыңлап үскән кешеләр бит без. Һәм бүген менә шуларны карап, һәркем үзенең бала чагын искә төшерә ала. Ә инде яшьләр үзебезнең татар халкының йолаларын, үзебезнең татар өйләрендәге җылылыкны килеп тоя ала. Онытылмасын мирасыбыз, онытылмасын үзебезнең әби-бабаларыбыздан калган шушы матур чигүле мендәрләр, бишекләр һәм гомумән бүгенге Сабан туенда кул эшләнмәләрен бик күп күрергә мөмкин. Һәм мин сезне аларның кайберләре белән таныштырып та үтәм. Зөлфия ханым, шул кадәр матур тугралар, шамаилләр алып килгәнсез. Кайлардан болар? Кемнәр ясаган боларны? Әссәламә галәйкүм ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Мин яшәвем буенча Чаллы шәһәрендә яшәп, яшәп иҗат итәм. Ә мин тумышым белән Мөслим районы Метрәй авылы кызы мин. Бу минем туган районым. Зөлфия ханым, ә ни өчен менә сез тугралар эшләүгә, шамаилләр эшләүгә алындыгыз? Аллаһ Тәгалә бирә бит юлны. Иң беренче мин иҗатка кереп киткәндә чәчкәләр ясыйдыр идем, портретлар хәтта эшләдем. И шамаилләр ясый башладым. Кешедә шундый ни барлыкка килде, менә сорау. Шамаил кирәк иде, шамаил кирәк иде. Аятел Көрси ясап карадым. Беренче мәртәбә кириллица хәрефләре белән яздым мин аны. И шуннан соң әкрен генә мин гарәп хәрефләрен өйрәнеп, Аятел Көрсиләрне инде менә шушылай иттереп халык өчен эшли башладым. И менә бу эшләрне инде эшли башладым. И аннары соң, әлбәттә, дингә килдем, намаз укыйм. Әлхәмдүлилләһ, мәдрәсә бетердем, Ак мәчет мәдрәсәсен Чаллы шәһәрендә. Аннары соң менә соңгы елларда мин э, Җәли дивани стилен 10 елдан артык инде менә шушы стиль Җәли дивани стиле өстендә эшләдем. Бу иң матур язу ни буенча, гарәп стиле э, графикасы буенча. Менә шул матур язулар белән мин шулар белән менә хәзер тугралар эшлим. Менә бу кечкенә тугралар инде кеше исемнәре. Менә мәсәлән монда Дилә дип язылган. Бу Дилә дип язылган, менә монда да Дилә гарәпчә язылган уже. Мәсәлән монда э, Данил, әйме? Данил дип язылган һәм башкалары бөтенесе дә шулай менә шушы Җәли дивани стиле белән. Тугралар эшләү миңа шул хәтле күңелемә хуш килде, чөнки тугра ул бер төрле кеше үзенең исемен өенә алып кайтып элеп куйсамы, нитсә, ул бит гарәпчә язылган. Аллаһ юлына тартучы бер сәбәп дип уйлыйм, эшлим шулай. Без Сабан туйга үзебезнең фондта саклана торган менә шушы матур сыннарны алып килдек. Аны Баланлы авылында яшәп иҗат итүче Елисей Имамов ясаган. Ул инде хәзер өлкән, э, өлкән кеше һәм гомер буе төрле профессия иясе булса да, махсус белеме булмаса да, менә шушындый матур сыннар иҗат иткән, үзлегеннән өйрәнгән. Ул берничә темага иҗат итә. Габдулла Тукай темасы, сугыш һәм э, Әлмәндәр карт та бар монда. Э, Туфан Миңнуллинның иҗатын бик яратып эшләгәнгә, э, яратканга күрә ул үзенең шундый геройларына да урын бирә. Исәнмесез, сез кайдан килдегез? Нинди матур әйберләр алып килдегез бүгенге Сабан туебызга? Үзегез белән таныштырып китегез әле. Мин Яр Чаллы шәһәреннән, татар кибете Рәхмәттән. Иң беренче барлык халыкны шушындый матур бәйрәм белән тәбрик итәм. Без түбәтәй, матур түбәтәйләр, матур калфаклар, татар халкының шундый бизәкләре, шундый байлыгы булган әйберләрне халыкка җиткерәбез. Менә бу матур әйберләрне кемнәрдер үз куллары белән эшли бит инде, әйеме? Чаллыда күпме андый кешеләр? Чаллыда да бик күп, Татарстанда да бик күп. Без бөтен Татарстанда менә шушы калфаклар тегүчеләр, түбәтәй тегүчеләр белән эшлибез. Һәм шулай ук без үзебез дә түбәтәйләр тегәбез, китаплар чыгарабыз. Сабан туе, өмет туе, шатлык һәм бәхет туе. Уйнап, биеп, җырлап, көлеп бәйрәм итик көн буе. Уйнап, биеп, җырлап, көлеп бәйрәм итик көн буе. Яланнарда сабан туйлар гөрли, Яшь егетләр сыза гармунын, Уйнаклатып җилләр алып китә Еракларга гармуннар моңын. Яланнарда сабан туйлар гөрли, Бәхетлесе илнең бүген мин. Хәтфә кебек яшел яланнарга Ачып салган халкым күңелен. Алда әле безнең яулар үрләр, Җирләр, күкләр, дәрья узасы. Сакланачак буыннардан күчеп, Майдан тоткан гыйлем җыйган батыр Татарымның бөек мирасы. Туган җирем, изге җирем, монда туган атам-анам, ничә йөз ел бу туфракта яшәгәннәр әби-бабам. Бер татарым, үз җиребез, туган илдә, бездән соң да оныклар да бәхет тапсын шушы җирдә. Эй, татарым, үз җиребез, туган илдә, бездән соң да оныклар да бәхет тапсын шушы җирдә. Туган телене, татар телен әби-бабам бүләк иткән, тарихыңны яхшы белми, бакыйлыкка алар күчкән. Бер татарым, үз җиребез, горур туган илдә, бездән соң да оныклар да бәхет тапсын шушы җирдә. Бер татарым, үз җиребез, горур туган илдә, бездән соң да оныклар да бәхет тапсын шушы җирдә. Сабан туем минем, хуш киләсең, батырларым, төз бул, бөгелмә, мәңге чәчәк атсын бу могҗиза, ташып бәйрәм итү ил белән. Бөтен Россия Сабан туе бүген Ык буйларында. Илем денем гореф-гадәт, кечкенәдән күңелемдә, бездән соң да оныклар да сөйләшерләр туган телдә. Бер татарым, үз җиребез, горур атлыйк туган илдә, бездән соң да оныклар да бәхет тапсын шушы җирдә. Эй, татарым, үз җиребез, милләттәшләребез, 11-нче Бөтенроссия авыллар Сабантуе Мөслим җирлегендә менә шулай уеннар, җырлар, котлаулар, гомумән бәйрәм кәефе белән, очрашулар белән матур гына дәвам итте. Инде тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген сезнең күңелегезгә хуш килерлек очрашуларны, күңелле мизгелләрне бүләк итә алганбыз дип ышанабыз. Ә киләсе елга без 12-нче Бөтенроссия авыллар Сабан туенда очрашырбыз дигән өмет белән саубуллашабыз. Тапшыруыбызны башыннан ук караган булсагыз, ул киләсе елга Мордовия Республикасында узачак. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.